nigo asintundi entang'ani besokire na kwirana ring'ambu yamana guchasa omorai bwense kubwatekanamo nebisagwa ebianyara kobaga kuba bwatokerekera omotienyi yento koreng'anamo na baro batebire kirati kunyara koba bakwegendereria anene ase welfare echibabwate Maria tane ngurukwa Isaka omoyo maisiba igonde chairman ya village elders SCC location ande ngoranire serikali nambi yamono yatoa chibesi chiria token ya 3000 chiara tokonyirake ande bono ngosabanga serikali yale wanja etomente elinde elimu n'abara mbabwata abana mbabwata chichukumu chinyinga bakolera se chinka kituamentera ninga chibesi chimuna toja gukinyora elinde elio tochigore tochimente ase chi project chindi chitogendereta gukora asinsemo yende nigo baganire serikali kwene kibonango chikunyarire ko bagire gwikirania chira chaye yariete nanene guchiasabare unabona uko bagurira chisimye gati ebinde unanjira yemera nyare ko bagire kohenekia obokoreri bwabo obuya ase binyoroime konyiki uniform identification cards nebintu bindi bigo identify n'abagambi tule ekero tokogenda ase binyoro sege tokogenda musangirikane nde yonsi twardekanana n'abagambi tule ainde gento kendi mu serikali yaturiere irana neto konye chisimi ejito communicated ne chiabisi chito asito gutuma report chito gucyana ne umugambi abana inki baito batubwatisi asemire mutogokora nari ubugambi gwito borororobe nigo korendera nonyana bo bagendera ko bagusigeta ihamate ko bamono bomo nakogania chisegi chegenge chichagendera ko bachikwane kiwasege kebinyoreme kunyara ko bachigutuguterware asibigo basegetire abayibuli kwene kibunango beka bale esemi motwe aserie tankuru kustela magori kurwe keboyo wani lowa nje nare kwanda goteya bangina baminto na abayibuli basika abana bateberania sobororo abana abagaka babeire bakunyanyansa mono noena bangina mbaro banyanyansire abagaka bachandita abangi nabangina mbaro bachandita abagaka bono nko basaba asobororo bwabo banyare kubwatirana ase nyumba tunyare gukinia abana baito toramo kinya kweba kenyerukiane gikurukimanga township kurumagega nigo bagambi binyoro bariko babagaka boka lakini bono yachiteka babyatendeka bararo na into abangina ntubwato basemi turasemi no n'abantu baito binyoro mbanyara ko bagutiga abana isiko be school tigaba no muy boli otema nako nyara oiro mwana school kiagira to gutiga abana isiko ubwari bubora ko bobonge kuripoti ligetaseni kya wanjete kya Gatembe kuruiga imeye bunga ya Borabwe county ya Nyamira inchiko nkuru kwa Polycarp Okara.